Halo, nama saya David dan aku mau membuat mesin kartu coki-coki dan itu temanku. Halo, nama saya Michael dan aku juga membuat mesin coki-coki. Aku dengan David membuat mesin coki-coki ini. Kita berdua bekerja sama. Dan kita lihat kita membuatnya dan itu tempat uang dan kita tes. Oh, kita cari 500.000. Sekarang Masukkan ke dalam lubang ini dan terjatuh. Sorry. Aku kasih masuk ya. Putar botolnya. Nah, kita putar Ke kanan. Kita putar ke kanan dan kita lihat. Kita tindis lubang itu. Masuk, kita tarik. Dapat kartu apa, teman? Dan kita ambil dapat kartu apa? Oh, kartu coki-coki, boy. Asli. Bless. Boy Bless. Keren banget. Kau punya kartu itu. Dan kalian bisa lihat di sebelah sini ada lubang untuk ambil koin. Bagus kan? Kalian sudah dapat kartu ginian? Kalau kalian sudah dapat, aku bilang kalian hebat. Dan kita lihat di samping. Ini botol untuk memutar. Dan besi ini untuk tahan kartu yang di dalam. Dan ini tanda untuk putar ke kanan. Botol itu, dan ini lubang untuk masuk uang. Dan kita lihat ini ada lubang, kita tindis masuk, kita buka. Isinya apa ya? Bisa mengambil uang ternyata. Bisa mengambil uang di dalam dan kartu. Ayo aku masukkan koinnya. Wah, uangnya kembalikan. Tapi jangan mencuri. Mencuri itu tidak baik dan tidak sopan. Ini besi bisa diangkat. Dan kita akan selesai acara kita dan selesai.